Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, umwanditsi n'umutohoji mu mico yacu y'Uburundi. Igikorwa ni ca kindi nyene co kuguma dutohoza imico n'akaranga vyaranze Uburundi bwacu. Uyu munsi rero nkaba nagiye ndashika muri komine Mpinga Kayove, ni muri mu ntara ya Rutana. Aha rero neza na neza ndi mu Mirehe. Mu Mirehe rero niho hari ikigabiro, murakibona ikigabiro rurangiranwa, hamwe hahora hava urugendo rwerekeza i Muramvya batwaye isugi na bimwe muhora mwumva bita ibisiga vy'inkoma. Ikigabiro rero co mu Mirehe ni iki, murabona yuko bariko baragerageza kugisanura, kuhubaka kugira ngo abantu baje kuhagendera ntibazonyagirwe, hari hubatswe neza, ariko inkuru batubwiye nuko bitashoboye kugenda neza kuko habaye uwaturiye ivyo vyari vyarubatswe. Tukaba twizigiye rero yuko mu minsi ya vuba igihugu cosubira kigakubita inzu ibipfusi kugira ngo iki kibanza kizosubire gitunganywe neza. Ndabona yuko bari bavyitwararitse n'ibarabara rishikaho ryari rimaze kugirwa neza. None rero ibijanye n'ivyo twita isugi, ivyo bisiga vy'inkoma n'ivyakorerwa muri iki kigabiro, nivyo tuzoganira mu biganiro bizokurikira, ndiko ndabandanya ndabibatohoreza. Ego nkaba ndabasezerera ikiganiro c'uno munsi, rero tugarukize ngaha, ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro. Aha ni mu Mirehe ahari ibigabiro vy'umwami. Turi kw'igenekerezo rya 6 Nyandagaro umwaka w'2023. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Feliciano Bankuka nashitse mu Mirehe muri komine Mpinga Kayove ahari ibigabiro vy'umwami. Murabona yuko hari harubatswe kugira ngo ingenzi zishobore kuzoza zirahagendera ari nyinshi, ariko hariho uwashoboye konona ibi bigabiro, araturira ivyari vyubatswe. Bari bifuje ko hoba hatunganijwe neza cane kugira ngo ingenzi zizohagendere, ariko gushika ubu bikaba bitarasubira gukorwa nk'uko vyari vyakozwe mbere, kubera vyononywe n'umuntu ngo atarakomeye neza mu mutwe. Ubu rero ico kibanza kimeze uku, twizeye yuko mu minsi bizoba bimeze neza, hagasubira hagatunganywa neza. Murakoze rero, mugire amahoro. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Feliciano Bankunguka nabashikanye mu bigabiro vyo mu Mirehe. Ni Ni ibigabiro vy'umwami biri muri komine Mpinga Kayove. Aha rero nimwumva ni hamwe hahora hava urugendo rw'umuganuro barora ibwami, naha nyene tubona. Urugendo rwava ngaha muri Mpinga Kayove rwerekeza i Muramvya aho umwami aganura mu mpera z'umwaka mu kwezi kw'icumi na kabiri. Murakoze mwese rero mugire amahoro.